Oteme omusingi ekyombeko eki kyombekwe gye. Okutongozaho okwombeka ebibiina bibiri aha ishomero rya Rwakishakezi Primary School nikwijaho bwanyima y'abazaire hamwe nana abeebembezi okweteerera enduuru omu b'obushoboorozi obwo eishomero ryabo ritwarwa omuyaga omu bwire bwa Covid 19. Ngaho challenge ekikutunga omuyaga n'eihunga ahu twaba twine ekizimbe kihango aha mpeho ky'ekiraasi ezi ina kiija kyagwa so ku kyagwire omu covid 2021 aho Kyagyenda twatoora omuranga bakutwirukangirira omuri ekyo ninsiima gavumenti ahansi ya purezidenti waitu omurungi Museveni n'abantu be abakukora nabo tiimu ow'ekitiinisa RCC okuhurira omuranga gwaitu kandi mukagwakiira mukagutwerayo nikwo mwatuheereza eki. Ahabw'enki ataragyenzire? Ahabw'enki ataragyenzire? Aka nyowe nimpamanya Eryagyenzire rikagyenda n'obu turikugamba ngu eishomero rikagyenda n'okutsindika ogizire ata orotami wanyetegyeza kandi tikwewe nabiha kyamani orotami reeba aho aho nimpamanya why. RCC wa Mbarara City, Lieutenant Colonel James Mwesigye yaajumirira abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kubi abaana bakaguma nibatorokayo. Obu ogyezaho oba otakora ekihikire hakaba ki? Nagamba naaba ningamba headmaster ni nk'omutwe muhango tayeshumba rubare ningamba na bari abashomesa kandi by the way city ekagira ekizibu imwe eki mutakazoire Mbarara kiri district ekiri hamwe na Rwampara na nkahi abakama aba boona bakareeta abakazi baabo nk'abashomesa omu city kandi abakyara aba baine ebizibu byabo nagira enda aze omu maternity. Ameezi ashatu hati. Akiba nagaruka ondiijo agabwa yaatwire. Abashaija nabo hati bakagutwira. Akiba nananka ondiijo nawe agabwa yaatwire. N'obwa hati tutaireho classrooms ibiri turimu turikwenda kwongyera abashomesa abakuza kuza staff aba gavumenti kandi titwakomaho twaza na na Kicwamba aha health center 3 twateekaho general ward ei turimu nitwombeka na Nyamitanga na Nyamitanga naho tutaireho general ward aha health center 3. Ebibiina bibiri ebi nibyija kumaraho miriyoni kinaana kandi nibiza kwombekyerwa omu meezi ana gonka. Abeebembezi aba nabwo baigwireho enju ibiri ez'abashomesa ah'eirwariro rya Kicwamba Health Centre ya kabiri. Abashaho mukore gye emirimo yaanyu. Hati enju egi n'ey'abashaho. Ekirikumanyisa ngu obu babaire nibakyerererwa buri ebi mwabaire nimuteera enduuru tibakigaruka kugira ki? Kukyerererwa. Hati nibaija kuguma nibaraara aho, omukazi w'enda oraagira ati, byona obuheereza nibuza kuba buri aho. Amaju aga gamazireho esente ezirikurenga omuri miriyoni 130. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.